Madzulo abwino kwanonse akwanaso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri ukatete Forest ni madigiri okwana 6 kuchitedze ngakhalenso kukiya madigiri okwana 7 kudedza 8 Mzuzu ndi Masti madigiri okwana 9. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali makamaka madera achigawo cha kumwera. Mphepo ya mphamvu ya mwera iziwomba pa nyanja zathu zonse kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zachinyontho pang'ono zochoka kumvuma zimene zikufika mu dziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino. Koma mmawa kuzazizira madera ena, Mzuzu kuzazizira ni madigiri okwana 10, Kasungu 9, Lilongwe 7, koma ku Blantyre kuzazizira ni madigiri okwana 13. Mmawa tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera achigawo cha kumwera, koma pakati ndi kumpoto kuzakhala nyengo ya dzuwa. Ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino. Ku Mzuzu kudzatentha ni madigiri okwana 22, Kasungu 24, Lilongwe 23 ngakhalenso ku Blantyre. Ndipo masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali chigawo cha kumwera, koma chigawo cha pakati ndi kumpoto mitambo yocheperapo. Ndipo nkucha loweluka tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso yozizira usiku ngakhale mmawa. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charlie Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.